Ibe tingchua i lungtapenme ne namai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. Nai hebaikeu hezie medai hemamai ge Union Transport Minister Nitin Gadkari ne sa ze, pa ne ning zai zai pelam kethai ze bam lei, Indiame gu hingde kechibe ge vehicle horn, gari gu pekuapatbe ze Indian musical instrument, nrabung ku, ntiam kamutbe ku zai harmonium nai tabla ku ne gari gu pekuapatbe ge kai ra ning lei ze kacheu lei. Zai Union Minister Nitin Gadkari ne sa ze, aipau lam ge du kethai ze la lei, kelobe lung ge reheuki gu gari ambulance siren pekuapatbe zai police gu gari ge siren pekuapatbe ze Akashvani All India Radio gu music tune ne kai ra ning lei ze kacheu lei. Kacheu dezai reheuki gu gari ambulance siren pekuapatbe zai police gu siren pekuapatbe ze anui heziemena lung tewhereu mak ze bam gu lei ze kacheu lei. Afghanistan kedei ge Taliban gu Acting Minister Higher Education Abdul Baqi Haqqani ne university gu lecturers kaketei ramme du Kabul ge hedeudam ge sa ze, chagume tingkum changna gene tingkum changna ze ngkai lungge leusi ketei ze high school luan lume zai graduation la lume Taliban government ting ge graduation la pat mak ze US backed government Hamid Karzai nai Ashraf Ghani Afghanistan gu president tew ting ge leusi lu pat ma Taliban government hang â nta ku lei ze kacheu lei. Zai Higher Education Minister Abdul Baqi Haqqani ne sa ze master degree nai PhD luipat ze bambe kau du penui gu Muslim rasie gu theology madrasa ge kaketeime ne pege nang tew lei ze kacheu lei. Ministry of Road Transport nai Highway ne hebaikeu hezie medai hemamai ge sa ze Good Samaritan, anui haimena ne chî ze bambe ka'nchibe Bible ge Samaritan keyibe peu gu rasam chî luigum ze chagume road accident, gari mpui gene gari accident puak ze kazambe kau du reheuki ge teiwang gai ze golden hour penui chu teleu ngambui hige teiwang dizai â government ne aime reheuki teiwang mpau hangge rangkâng chang mengeu hetuâ pei gu lei ze sa lei. Ministry of Road Transport nai Highway ne aipau leusi ze state nai Union Territories Transport Secretaries me taige peichi gai ze aipau hingde kechibe ze namai hebaikeu hezie kereu mengeu tingkum changna ze ngkai kat gene tewchu ze kezinkeu hezie himreu kat tingkum changna ze ngkai seruk changbe hangtew gu lei ze kacheu lei. Zai hetuâ peibe runne mak ze National Level Award India kedei lui hetuâ aime keyibe Samaritan state ramme gu kairua kam gai lu ze yilangbe kedak lu ze Central Government ne rangkâng lak kereu aipau hang pei gu lei ze kacheu lei. Noble Prime Minister Narendra Modi ne Indiame gu Prime Minister ruage railangbe tew ze pa hang namai kum tingkum changna ze ngkai gu Tokyo Olympic ngamwang dui ne kela nthabe kenet penui suiyi ze peigaibe e-auction online gene haimena taige zua helit ze Namami Ganga Mission, Hindume gu rasie gu ka'nchibe Ganga geuki tew nchi ra gu mission tew zene letpat kai de lei. Namai kum tingkum changna ze ngkai gu Tokyo Olympics nthaptatbe gu hengeu hialitbe ge gold medal hetuâ ngam gaibe peu gu hetuâ hengeu ze e-auction haimena taige online gene zua helit ze rangkâng crore kat ze lak mengeu hang zua gai ne lei ze Prime Minister Office ne zinai hebaikeu hezie sena mai ge sa lei. Bharatiya Janata Party, BJP National President JP Nadda namai hebaikeu hezie sekui gene hezie kereu hang changbe Manipur State ngkia wang gu lei, zai BJP National President JP Nadda ne mekum wang rabe tingkum changna ze ngkai kena gu State Assembly election ge degum tak ne BJP party ne political strategy lu ra mei be lam ge heki gu lei ze kacheu lei. Manipur Chief Minister N Biren Singh ne pe gu Facebook post ge raw gai ze JP Nadda ne Manipur ngkia wang rabe ze pethâu di ze nang sangbe de lei ze kacheu lei. Zai JP Nadda, BJP National President ne meeting didibe wang rabe State Assembly election hang ziegene hedeudambe bam gu lei ze kacheu lei. Zinai hebaikeu zie teset rimai ge kedeiperei ge haimena ne nchâ ze ngauhung ze bambe hetu Nobel Peace Prize tesi ra tesibe hetu journalist kena Maria Ressa Philippines nai Dmitry Muratov Russia ne tingkum 2021 gu Nobel Peace Prize lu gai de lei. Union Health Ministry gu report sai sui ze India ge COVID-19 rarit zinai positive test penme mina 12,257me du COVID rarit gene positive test pat te lei. COVID kanrabe gene idai dime recovery zinai tew ze mina 4,963me idai di lei. Zai naka tew ze India lungge COVID kanrabe gene idai dime recoveries pelane tew ze crore 3 ze lakh 32 sime idai de lei ze kacheu lei. Union Health nai Family Welfare zai National Vaccination Drive gu report sai sui ze COVID vaccine reheu kap loi lume tew ze crore 93 ze lakh 17me du vaccine kap lu de lei ze kacheu lei. Cham peichi gaibe railangbe tew ze anui hezieme kuâ gene pie mak ze ka'nchibe Bible henapoine hang kialitbe bam gu lei. Aize anui hezieme Assam, Manipur, Nagaland ge bamme herasi ki mak ze kialit gai neibe leine hangge letkaibe kau lei. Aize online gene pie mak ze ka'nchibe Bible kialitbe bam gu lei, zai aipau kialit kaibe gu hetua, ilangbe hetua first prize ne rangkâng 2,000, pakenabe hetua second prize ne rangkâng 1,500, zai pakechumbe hetua third prize ne rangkâng 1,000. Aize categories kena lamui lei, railangbe categories ne henapoine tingkum 5 gene tingkum 12 changbe, zai Bible sambam ne Mathai peruak 5 gu pedum 1 gene pedum 9 changbe sampei tew ze True Happiness kapelingbe suigut pa ra lei. Zai pakenabe categories ne henapoine tingkum 13 gene tingkum 18 changbe, zai Bible sambam ne Keraibe Corinthianme peruak 13 gene pedum 1 gene pedum 13 changbe pa ra lei, sampei tew ze kehungbe love kacheu lei. Aize November 10 keu hezie 20 gene chu ze 10 keu hezie 22 lungge pie mak ze kia gai lube video langwang ra lei. Aipau ge kialit kai neime leine nangnui gu personal detail, nangnui zi, nang pui, nang peu zi, zai nang gu state zi, zai nangnui gu WhatsApp number, aipau mobile number pekangge pei gaibe ge langwang gai ra lei. Zai December ndui keu hezie 1 tingkum 2021 mai ge nangnui gu result tewchibe media gene lie gai rai gu lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pie gai zangking gai nime lei ndu tua de lei.